Mawubi Yona, spread the word. Hallelujah. Amen. Yes, wanamusi. Yesu yedawasi. Mwana hu odromi wa ebui. Nansu watu mni boye umvani. Kone won wa pe osomyani. Na yensu yetumi aye wa pede. Omokonkron bo pie wa yo. Na me won kokon kare ho. Wa osina keje ke ho bie. Na bisa asidana ye mama. Wanamusi. Yedawasi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Limi osofo ko echundi. Ai na no sofo bi tire ade. Ne ni ona echunji kan. Na ni tire ya ni se. Benimawu epo adake hawa. Mna bi bo Adam ni awan. Lolo si e pale bo ni lipahi. No eti no sampo nkofo fufuru biu. Se me anama ekwa no. Anso wo mo de wo wa krofo froso. Lo ne anelejon. Nti wo mo won. Mawu to bofo. Erade suma bofo. Keje yowi. Every through. Keba no me ano. Eba nkofo no mu nchen. Lo bene bofo me aba. Nti mra bofo ni bayen. Aba na kan yi oba ne felt. Mo be won se manu wo feye. Lo bofo me aba no yi obe. Nti bofo ni be ware manu. Na akeme fo bi me. Wone wo ma wo ma. Lo endo yo no na obrahim. We na ye won ni patitru. Ne ahiwa mu ne. Awo mu wo din. Lo inaka jamani ne echon. No se sa tire tire no tire em. Ede. Enye. Eno edi ime no ba mi ambo ne. Enti na mi ba pepense mo ma wo. Ko ne ogu mi tue. Na tiem. Ni me na ga tio ni okula. Ko fa mo won ya se mo nyina. Ake ajaka hawa pe ami. Mo nyina afi Adam ni hawa kwa wo. Bofo ba nweyu. Bofo bi ambe ware. Se ni be kwa chi ajaka hawa. Na so nipa nyina afi Adam ni hawa mo. Ko wa aka fi o. Eno na ye ba be sian. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 1:26. Genesis 1. Genesis 1:26. 26. Ekemeni. Oya kanenga Genesis 1:26. Maudete Erabi kan say. Jehana leo. Afi. Nyana wapo numlade. Mama yenye nipa da sene. Amai kamba ne wango. Mo be ti say ye na. Ne amajewo. Mo be say ye nsusu. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 1 verse 20. Genesis 2:21. 2:21. Maudeke si. Erabi kan say. Jehanele. Afi di. Nyehane. Mumma. Wapi adisa. Yenye nipa. Lo munu ne mautu. Nsamu erabi kan ye. Chapi enyake. Enye se ni nkwa o. Ekendoko ne awega. Ni obi ne twene ho. Ne apeno ne. Na mo kampo mu ye. Lo nyeka mausiwe emumuose. Ni didi se erabi enta ni hu ne chi. Esiwe Yesu. Aja Yesu so. Ne apenoko ne. Awo mu yes ayeye bibi manisi yie. Lo Yesu ne di ebio. Yesu Kristo ye nipa no. Ne achele munyu. Aye fe ni kasa. Achele ke mawu munyu. Ye fe ni se nyame asem. Ne eje mawu mi. Aye fe nyame mo. Ke mawu emumu. Ene nyame huhu. Ke mawu oni che. Ene nyame nankasa no. Mena pe. Wo mo no mo akambo. Na aboji oni. Ene ye bo wiase. Lo nene mawu emade ebi Yesu. Ya na di be kata ni ba Yesu. Ke Yesu epie. Na Yesu Kristo nso wa ye nisa. Lo mawu ji nene enye no de oni. Erade ni mi a o kadiem. Ne Yesu ji nene enye pe. Yesu Kristo ni mi a o si oye. Lo edeke si. Ito kan se. Nyehane. Muma. Wapi numblo. Yenye nipa. Edewe ke si yo. Wanka se.
iya penumlo Nikoye nipa o. seke nyane Ose moma. etuka ekenoko Eje ni obi. lobere maboji o Semna e babo wiase no. mumuleto Na wo no eni mo ho bi. Yesu leto Yesu so ni mo ho bi. mawuleto Nyame nso eni mo ho bi. jabi o Yesu wo Saa ni na Yesu. atele munyu Ye friend nsem. hallelujah Amen. bere ngeji no ne lo yeke kwa ha penumlo Ye se ose ye be nipa. ne amajewo Na mo be senen. amajewo Mo be senen. lo edeweke iya penumlo Wanka se nikoye nipa. ne imajebi Ama na be semi. se eke nye hanne Ose moma. wa penumlo Yenye nipa. ne amajewo Na obe senen. eno apewe numro kake Enti yenye nipa kro. lo ni ejisisi Ai ocha asem. epo ada Obo Adam kane. nyumu Bema no kane. lo siyo Ono etini. inaboyo Obo ba so. lo ada ke hawa Adam ni Hawa. ne ma ubojiyo Ana mi bo wiase. nwenye no pena gajiyo Nipa ni no pa ni wo wiase. wano kwako mu Wa bo bi bia biom. dadu kemni Bible said that. 1 Moses 2:21. Lord here. Second Moses 2:21 Second Moses 2:21 First Moses 2:21 1 Moses 2:21. Lord here. Ano say. Ya ha ma bi ko ba no nyumo no. Eradi ma da ke se be to be ma ni so. Bene na ma here mi ka. Emra wa dan mo be sitin no. Ma o je nyumo kasa wo. Eradi ji be ma ni fin pade. Ni eka hello chilejon. Odi hunam e kata ho. Ya ma mo kasa wo na eje na nyumo here. Eradi fa fin pade no yi fi be ma ni ho. Kafe yo. Adi ya oba. Ni enwele ka ba ha nyumo. Odi ni bra be ma no. Nyumo de ke. Be ma ni ka se. Ai. De hana la ina ye hello. Afe de me hu nyankasa me hunam. Emi ni taye mo no. Nyankasa mi mo danu no. Adela ka je nyumo. Ya ye ni fi be ma mo. Amatele yo. Ye be fe ni so ba. hallelujah Amen. lo nwenye no pena ma ubo ne Nipa ni ni kwa na nyame boye. ada Adam. hawa Hawa. nwenye no pe Ye ni kwa. ne ma ubo ujo mi Ana nyame bogu ya. epuendo ko ga hepa Wa bo bi bia wo be bi biom. David David. hallelujah Amen. kati ngonya So mi chanso. Acts chapter 17:26 Acts 17:26 amakane no E ba kin kama wati. asmafo E ba kin ta small for no so mama wati. 17:26 26. lo ido kesio Maka to se. sisinjio Asase no. maubo nyimukeyo pe Na nyame bo ba ni be ma kwa. epuendo kwa ko ngehe Wa ko bo bi bia biom. lo nyimo mena ngachio Nipa nyokula ni ya simu nyina no. blefono jio So I obroniu. numro yumi So jio ni ba tuntumo. wakawaki adam Eni na ya fi Adam mo. wakawaki hawa mi Eni na ya fi Hawa mo. amen Amen. why bible Acts chapter 17:26. CCGO. Asase no. Numloka ke nyema ubo. Nipa kro na nyame boye. Keke me anoka ke no. Saa nipa kro yi. Mi dio mi turo ni mi ade san tuoje. Ne mo na wiase nipa nyina afre. hallelujah Amen. so no so for the gesi Ne asofo ne kan se. ne maubo adam yi Nyame bo Adam no. ebo ni ko mu ngehe ko Babo be mo so wo bebe. ne jama no me Na saa nkrofo no mo. bofo eje yo bika Babo fo free soro ba yi. na ke ba wo Na ye ne wo mo be dida yi. ne abafo bi Ama mo awo ma. jama no mele giaji Saa nipa ne free he. ne mini giabie Ende ne wo mo den so. hallelujah Amen. yo ka bofo e ba ngo jama yi yo me Ai se babo be wale samba na. jama yi yo mo ka chele Ende samba ne ya fra wo mo. hallelujah Amen. nyanwo yi Eye nturo. se nimrine waje ami Na so nipa ye free wo mo mo. aya pe adam ke Wọ́n kọ̀ yẹ Adam ní Hawa. lo ka bi o ke mene ji onyi Òkìsá ọ̀sẹ̀ wọ́n ní wọ́n máa mẹ́rin. adam yi Ẹ̀yẹ e Adam. hawa Ẹ̀yẹ Hawa. ne ka ko mene ji o che Wọ́n ń sún ní wọ́n ya pio adam ẹ̀kọ́ yẹ Adam. se nyumo ga tu Ọ̀sùn kan bẹ́ẹ̀ máa pàpá mi tẹ̀rẹ̀ sẹ̀. bofo e ba ngo yu Ọ̀pọ̀ kò bẹ̀ wà rí. ne jama yi yo me leo Sáà máa nẹ̀. ayi nge few Ọmọ wọn ọ̀fẹ́. hallelujah Amen. nyanwo yi Ẹ̀yẹ nsúra. hallelujah Amen. lo ndo ko ma bi kirun Tòbí bẹ́ẹ̀ bí sàṣẹ̀. ne ada ke hawa pe ne ge ki oni Adam ní Hawa nǹkan ni wọ́n bí asẹ́mu ni. pure aba foke Sèse ẹ̀yẹ bẹ̀ wú kéem. afo habe Ẹ̀wù Abel. afo se Ẹ̀wù Seth. ne habe gbo Na Abel tún bí wú yẹn. ne epieke Ẹ̀bẹ̀ àká kéem. ke se Ẹni Seth. leje na yo ge Ẹ̀sìn sọ fún yàn bá wọ̀ yẹn. na ke fo bi mo Ẹ̀nà yẹ bí ewu nkàlá ní. pe anu amamilo Ẹ̀yẹ bẹ̀ yẹ wà ní òun mọ̀ ní Genesis chapter 5 verse 1 Genesis 5:1. hallelujah Amen.
Adam leo. Adam dear. Walika eyudi hawa. And the son, every hour. Ne efoke. Now, Ken. Ne for Habel. And no Wabel. Ne cake be Habel. Ken F. Wabel. Ne alafose. And I will say. You set ke Kenyu. Certainly came. Jana you get. Omo banwe. Nanu. And no worry. Lord ni kwasi no bi. Go for the same some way. Kaka kesi o. Now you see. Leni no so for de kesi. And you so for the can say. Mawubi yi ko mega he. Ya me bo ba bi mu wa be. Ne bofo ba no. Na bofo be worry won. Na de fo bi. And na wo mu no mo awo ma. Logoji Kenya na nenu. Answer na Ken komu ya worry. Logoji set ya na nenu. Answer na set su komu ya worry. E ma bia nkwali. E be ya nkwali. Say what Kenya mo yi. Asu mi ka to say nsuo. Bene ngeji do. Se me tie no. Bofo mweyu. Bofo worry o. Hallelujah. Amen. Baba tumo bofo esuban. Ami ti bofo ni suban. No mana ka bofo mweyu. Na mba wo to bofo wanwa. Sinya no le kan. Asu mi pe se wo ti ase. Adam ne efo Keno. Adam wo Ken. Efo Habel. Owo Wabel. Efo Set. Owo Set. Ne Habel gbo. And I happen be wuye. Say Adam yo. Na so Adam di. Efo bi yi. Wo mama. Efo bi yi. Owo bama. Ke chaka ni mu. Afra me ma no. Say ne akanewe yo jabi o mi yo. Na sie kika yo ma samre. Ne oli. And I wouldn't. Lo anumesun ahi. Ye worry wo mo ho. Na ke fo ne. And I had to wuye. La do kwale gi no The re. no current some. Hallelujah. Amen. Genesis 5. Genesis 5 verse 1. Adam ni na hesane dino ni. Adam na se for one some years. Benema oba numro. And na nyame bo ni pa no. E pere mura ka bo le ma we mu. Ye ni pa se no nyame se no. E bo ni mu kayo. Obo ba ni be ma. Ne e gba mi. Na shirawo. Ne e o me de ka de sa. Atu wo mu de se ni pa da se ni. Bene Adam ye de ha 130 o. And na Adam de o fi hadum. E fo to ni mu ye ko ne jele saminya. Owo ba ba ma de se ni ye. Ne e wala bi ke No se. to ni de se. Bene apostle. And na ye wo set next no. Adam hisi jaha. Adam hisi jaha 800. Adam transfer 8 years. Ne e fo bi ni mu hi. Na owo ba be ma. Ka bi yi hu. Any man so. Hallelujah. Amen. Yo jona. Se asawa. Hallelujah. Amen. Lo Adam ni hisiyo. Adam o transfer no. Ebi Keno. Ne ba Ken. Ne be ya mi yo. Awa ya bone no. Achi ayo we ku. Ye ni wo busia ni. Na ngwe. Na ye tan. Ne ya ne fipa. Na o chin. Hallelujah. Amen. Siyo. Nenso. Abafo set. Ya be wo set. Afo bi yi. Ya wo mama. Ke chaka mi. Afra wo. Ka nuko beji yo. Sa na no bia ni wiasim. Lo meso ahina no Ti ne. wo mo na sa waru wo mo. Na ke fo bi. Na ye dia wo ma. Ne ekwechi yo mi yo ne. Na aka ye se mo ma. Bene ngeji no ne. Na tie no. Hallelujah. Amen. Se ko ga de ke o. Na so wo ka se. Mawubo ni ko mo nga he ko. Na me bo be mo so wo be bi. Ne mene bofo iba ngome. Na wo mo na bo be waru wo. Na ke fo bi. Na ye dia mo wo. Le chama cho me. Na sa nko fo no. Mene ne fo bi. Why na wo wo. Sinyo de ko. Na so me ka tro. Ni mo be kwaje Adam. Fa ni na fi Adam mo. Kwaje Hawa. Ni na fi Hawa mo. Bene ngeji no Se ne. me tie no. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 6 verse 1. 6:1. Lo 30 yo. And to sex me. Elimo. Onim nyame. Aka afọ ye Habel ne buo inademi. Esa na ye wo no wa habe na wo ye no na nemu. Lo le elimo. Esa no onim nyame. Ken leo. Ken die. Elimo. Onim nyame. Lo bimene efo. Sinkwala wo wo. Acheme nimiri ya bibi. Ye friend se nipa ma. Se seti le ebimeo. Na se set ni ma no. Akare lele elimo. Sa do no do onim nyame nsem. Lele ebimo. Ono de ni ma no mo. Acheme Mawubi. Ye friend o mo se nyame ma. Aka wabana ni ne seti le hu ebi. Sande ya be hu set ni ma. Ne seti le hu ebimeo. Na set so ni ma nso. Me wa limawo. Wo mo sum ni nyame. Lo jama bino. Sa nkwala no mo. Me acha Wo Mawubi. mo sum nyame. Era che Mawubi mo. Wo ya enti na from se nyame ma. Mara kan wa le chiyo. Bro se ye ku ya semu. Mawude bo. Na me ne boy nyina. Se na me jama wo. Wana wo musum nyame. Acha Mawubi. Ya from mo se nyame ma. Ene me jawe Mawubi. Wana wo musum nyame. Acha Mawubi. Ya show mo nyame ma. Lo mana ka abonsam. Ya so kom sam. Acha Mawubi. Ya fa ni nyame ma. Ya ka jawe Mawubi. Sande wen sum nyame. Se Yesu leo. Yesu Kristo die. Esumo Mawubi. Sum nyame. Acha Mawubi. Ya fa ni nyame ma. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 6 verse 1. Genesis 6 verse 1. Nimli adesan ya aheba na hiye nga jiom. Ye bada se ni address wa asase so. Ne akwa bi yi. Ya wo ba mem aba.
Mawubi nyumo me ekome na kan yi me ahenga frew. Ne mo ba me ma no me enu se ma no mo fe. Lord hill. Enu tin. Amu asini ne me ne asu. Ya fa wona wo mo pe wo. Hallelujah. Amen. Ekefio. O sin. Yo ni mo ma ebe ni ye. Se ni ba e dos. Me kura ki ada ke hawa. Mo ni na fa ada mi hawa mo. Ne anwa he. Na ye wale wale wo mo. Na ebe ni ye. Na wo mo e dos. Lo be na ebe ni ye. Se na wo mo e dos. Mawubi nyumu. Na me ba me ma no. Anaka yi yo me. O mo se ma no mo fe. Ne anu me di. Na ye wale wo mo se ni o mo pe. Lo Mawubi nyumu me na inde. Na me ba me ma na ye kan. Ne ko be ke yo ibofo. O be me so sura bofo. Hallelujah. Amen. Ne ko be ke yo ibofo yi. O be me so sura bofo. Hebrews 1:7. Why can you above warning? Hebrews 1:7 mention say sura bofo. Mount Cheleke Ebilo. Na me fra wo mo se ni ma na. Hallelujah. Amen. Aka bofu. Isa de bofo no. Ebemuwo. Oni moja. Ebelo. Oni wunam. Mumui. Oye hu. La. Oye ja. Lo ebelu mamui. Don't me worry. Nebelu mafobi. Don't me wo ba so. Eno ne kwa no we macha yemi o. We tin na say your course ra he die mu. Wa ma pre bofu. You better for than bofo. Lo abelu mu. Ya worry. Lo na de Yesu ke o. We tin na ka tire Yesu say. Nyumu kobo. Baba bi wuye. Ne esi eyu. Oja ni ma. Loko mba mu yo. Obi so be worry oba no. Ne esi. Ono so jai. Loko mba mu. Obi so worry. Ne esi. Ono so jai. Me paagu. Wo mo ye nson. Awon yo. Wo mo worry ma. Le igina gbogbo ma se Sha wo for that story no. mene ma wo yo. Wo mo tan wa ne be fa ni pa no. Ne Yesu de be kem. Yesu kan say. Nyeli ma miumi. Wo dem tsra ni mu. Aka bele gbogbo ma se fi. Say the day wo for that story no. O ma ka yo ibofo. Ye be so sura bofo. No abe yo mu. Na ye worry. Le ne no so for de kesi Yo yo. so for ni kan say. Bofo iba mu yo. Obofo be worry. Na ke fo bi yo. Na ye ni omo wo ma. Yesu ge ton ka. Yesu tsra say. Bofo mu yo. Obofo worry. Lo so for ke bofo ba O yo. so for so obofo ni be worry. Ka to ka nya wo to mu. Let say en strong tsre. Wa ma ye bofo esu ba. Ma ye show obofo nsu so. Na bofo mu yo. So obofo worry na. Hallelujah. Amen. Hebrews 1:7. Hebrews 1:7. Bofo mele. Obofo ni die. Lone mawu ngade he ahedi. Ya nya me ka wo mu no say. Mawu e bofo me pe kan for hill. Erade ma ni bofo dani frama. Ni esole me pe kan la lile. Na ni suma fo ni dani say jaja trema. Bi ole. Emba no. Mawu de na eheke. Na me ka wo ni wo say. Mawu jimbo. Ni oye nya me. O ma ye ma sekera kama. Peti him ni ko si him. Hallelujah. Amen. Ya to ka Yesu Kristo. Let us say Yesu Kristo no. Ne afole ka de sa. Ya wo ni se ni pada se ni. Atele bi. Ya fe ni pa. Hallelujah. Amen. Lo mo ngani. Mo ta wo ni mu. Ninge helo. O wo hu na. Ne Yesu woni. Hallelujah. Benenge gine woni. Se ni se no. Se bofo me leo. Na so bofo ni die. Ma o kesi yo. Nya me se. Ko yo ngimi. Omo ye frama. Ne la ngimi. Na omo ye jansu. Ko yo mweyo. Frama nware. Yo mweyo. Oba nsu nware. Hebrews 1:4. Hallelujah. Amen. Lo nini osofo nge chon yo. Ya so for ni tsre no. Ne ke bofo ba no yo. O so bofo be worry. Nyango yi. Eye ntro. Blo set bi me. Ne the search ni ma. Emi bi me. Ni mo ma. Ne me afome. Aya wo wo mo. Na se me Mawubi. Aya be o se nya me ma no. Ke ne ejawe mawu. Ke na we so nya me. Achele numlo. Ya friend ni pa. Le bi mo me. Eti ni ma no. Achele nimli ya Ya bi. friend se ni pa ma. Lo ahebena sun Ya keke. ko worry wo mo so ne wo mo pekeke. Abibi ase. Ya ndisa wo ma se. Amoyo me keke. Ya worry keke. Nina do mawu. We eje nya me ya yi. Ne epo waje han. Cha ye tie kwanda so. 120. 120 no. Lo ka ke Mawubi nyumu me. E si nya me ma me ma no. Lo set bi me. E se set ni ma. Ne ka ke nimli ya bi me. E si ni papa. Ya yo ke. Na mo ta ni ke ni ma. Hallelujah. Amen. Lo set bi me o me. Set ni ma no. Ne je set we ku o. Every set ni busimu. Na ja mawu. Na wo musum nya me. Na che Mawubi mo. Wo mo na ye pro me se nya me ma. Lo me na anwo jembi o me. Wo mo na mo ko wari ya sifo. Ne je ke bi me. Aye ke ni ma. Be ne asun. Emra wo se ne ho pe. Hallelujah. Amen. Eno eni mine no. When to na na dey. Mawusu be ne Kristo foli. Na me pese Christopher. Anwo yo be na so. Wo mo wari se ne wo mo pe. E hawo mra ga yo mo. Na so my emra wo ba wari wo. Lo bofo fo we bi. It's a bofo enwo pa. Hallelujah. Amen. Ekemini. Hebrews 1:4. Mawu wale ebi opege we bofo me suo. Na me ma ni ba ni tiro so bofo nyina. Abo ne bi na ewo lo ho heju awafe ano. Isa so na dio dia to ni so mbote wo mo dia. Eja ka mawu de we bofo me ati no ko hia gule se ye bijimu. Sanda la dan ka to so bofo ni wo mo tem ni papa ku da so ye ni pa. Hallelujah. Amen.
Genesis 6:4-25. Bible can see you. Bible see. Mawubi Yona ye. And I don't catch a buffer business. Can ebiji. So ye nipa. Your name Bible can see you. I na Bible see. Mawubi Yona. Bible nyame mani bema Anaka yi o ma ye fe. Omo wo se man wo fe. Ne anu yi o re na. E ware ma ne se na omo pe. Ne mawu de bofo eke ebiji. And I don't catch a buffer that say we nipa. No so for na chon ka. So for ni stress. Mawubi mo me na anu yi o re Nyame na. ba na omo ware se na mo pe no. Yo e bofo. Omo ye sra buffer. Ne Bible mo de eke. Bible so catch ye say. E che bofo ko eke. And from buffer bibia so ye nipa. Hallelujah. Amen. E ka bofo la. So me buffer yo ja. Ne bofo ko yi. Yo be for so ye frama. Lo ko yo nwe. Se frama ware. Ne bi nwe. Na ni ba so ware. La nwe. Ejan so ware. Elo kam wore nwe. Muna ni mo ja ne ware. Hallelujah. Amen. De de ngi no ni. Se ne tell. Lo ni nge yo wi yo. Ni ame wo sro. Anwe. Yeah, amen. Lo Yesu nge yo wi. Yes wo sro. Ne ba be nwe yo. Ba san so no ware. Mawu nge yo wi. Na me wo sro. Enwe yo. Ware. Bofo nge yo wi. Bofo wo sro. Enwe yo. Ware. Lo ni bi na nge suba Ni no. fa wo bi ase no. Me na nwe yo. Wo mo no mo ware. Ne ke wa to. Na se ye wo. Ne wa na wala. Na se ye nyankwan. Wa te yo wi. Ye ko fisro. Wa be yo mu. Ya ware bio. Lo ni no so for de ke si. Yo so ko ni kan ese. Bofo nge yo wi. Bofo fisro. Na ba mo yo. E no ba ware ye. Yo we ni o mo. Osro die no. Anwe yo. Wo mo ware. Suba no me. Asase so die no. Na nwe yo. E no mo ware. Lo ni so for di. Yo so ko ni kan no. Ibi. Enim. Hallelujah. Amen. Ada ke hawa. Adam ni Hawa. Aga suba no. Omo asase so. Lo me na fo bi Omo yo. no mo wo ma. Na anwa he. E na ye ware wo mo. Na e ba hiye. Omo be dosu. Ene ngi no. Se ne tie no no. Lo wa ma ubi me. Ma ye hwe nyame me. Na anwo yo. Omo ware ye. E kemini. O se den. Genesis 4:25. Eke Adam ka eyi wana bo me eko O mu. se Adam ni ire ni nya omo nya kwa shebio. Ne efa binyum. Na omo wo ba be ma. Ne ha o la de se. Hawa to ne dis set. Ha de ke. Hawa can set. E wo le se ma bia no. It is studied atun. Ega kama o ha mi binyum ka to habel. Le ken gbelo na le mi. E sa de rabi ma me ba be ma esi ke na abe kunu na nemu. Sa so kwa binyum. Set so wo ba be ma. Ne o le de ke enos. Ye to ni dis eno. Dama abia o di bia ne nimli bi ni ya. Jama bi o mi. Jama bi o mi. Eka dama bi o di be ne nimli bo ni ya bia sami. Sa mle ni mbla nkrofo bubo na me bin. Kele dami. Esum na me. Hallelujah. Amen. De gama ni me kama amase me he. Sa amase gama ubi me. Hallelujah. Amen. Lo set. Set. Ebi enos. Ni ma enos. Mene nyu lo. Wo mo mienu. Ami. Wo mo mo. Wa na ma ubi me. E na ye hu na mi ma. Ne ken le bi me. Na ken ni ma no mo. Asebe ni ni. Ye fro mo se ni pada se. Lo me hu afo. Wo mo su ko wuje. Ne yi je ko me. Na aba su pie firi Ni mi. mu je ko ke. Na ma pie firi mi. Anwa he. Ye ware wo mo. Na ke fo bi. E na ye dia wo ma. Hallelujah. Amen. Lo kama wa nimri abi ma he mu E ti se nyame e ka ni papa mo nsema. ke bi. E ye ken ni ma. Me ka ke ma ubi. E ye se nyame ma. Set ke enos. Set ni enos. Abi bi me. Wo mo ma. Na ke ma ubi. E na ye fo mo se. Lo me na ngo ken bi me. Wo mo no mo ko ware ken ni ma. Na tu ya he. A ye nya wo mo ade. Na edo ma wu. E na ye nyame ya Se nsi. bofo nwe yi. Na so bofo bi anware. Ne ba fo bi. A wa be wu ba. Lo bofo ko ji yo we. Bofo bi anfri suro. Ne ba fo bi. A wa be wu ba. Hallelujah. Amen. Lo eno eji yo. It's Wednesday. Ko oya third Moses So we should go tell Moses. 18:6. 18:6. Lo be wa mu ya nya gbe. No na ye sem ni kwa ye ye. Mi no ka senge. E dey na we see film. Third Moses Tell Moses. 18:6. 18:6. Lo bana ka benin mawu e ha na ji oba kele. No sem na nya be man ye se be ye kese no. Ni nyimu ba pori. Ah, me ma be do so. Ni yo ba hiye. Ah, me so be punu. Ba ku ji e ba ne ba wo mla. Say no di mla be tu ho. Ko de ko ko mo le che ni. Ma obi an gware ni mia bio. Fe fi ji. Na sa sase no. How je ne pie je. Na ga ga na ye ni Ko ta. ne wa nu wa hi. Se ne be ware ye Ni ho. ji o kekri. Se ne be we aso be ye kese. Hallelujah. Amen. Lo ko e lot wa. It is Charlotte. E lot de Sodom. Na lot free Sodom no. E ke bi yo enyu. Oni ni ba mi baba mi nu. Ne e yi wole gbo. Na ere ni be wuye. Ne Sodom. E wo Sodom. E fengo ko. Da mi ntimi. Lo lot ya ni suwa. Lot e ko tena zuwa. Ne ma ofie ka jere yi. Na mi e pamo ni free ho. Ne ayi okuko. O ko tena pe ko bi so. Ni mu ka yo bele ju. Ba ni be ma de ni ho. Lo ke lot bu o. Se lot wo. Esisi la. Se na se ayira. Ke bi mo bu Se o. ni man so wo. Asisi la. Na wo ma se ayira. Lot wi obe. Lot so ma ni ni ho. E bi mo me mu bi ayi. Nkwala ni mu so mu ni okunu. Lo dedi o che koko. Oba penyi ni frɛ ne to so mienu no. Ne die ke si o. O ka sɛ ni sɛ. Ke wa che bu o. Sɛ ye da wo.
Yumubeyo. Obema ni ha Wama lao. Yebe yirawo. Lo aha achoda. Omo ma omo daninsa. Ne eni. Mani numi. Declare what you Na oba penye ni koda daninten. Eno Wenye nsen. Efobi. Wawoba. Nyumu. Bema. Ewe bieke Moabu. Atone ni se Moab. Lo Moabu no. Sinsa Moab yi. Lero ba fo. Ono su be wuye. Neba prema. Beda ni kuro. Hallelujah. Amen. Lo si okoko hu ya. Ono su me yeto su ne su koye. Ha choda. Ono su ma ne daninsa. Ono ne danin ono su ne danin koda ye. Ono su ba ye fruta. Hallelujah. Amen. Efobi. Ono su wuba. Nyumu. Bema. Ewe bie. Atone den. Ne eka chele ke amu. Your friend say amu. Yenge gido. Sene tie The no. Lord is in lawi. Na lot na se anji. Lord blema. Tete no. Mawume bro. Na mi ma kwan. Ne niko be ya. Nyama bi for so. Ne atenda ehewa mi. Em se de be no na wo den. Yenge gido ni. Sene tie no no. Lord mawu ekojowe Lord. And that didn't pull out at ten. Ka me gine mu ebilo. Se den na wa wa no ma. Se jo ma pona ba ni. And that for na yet na so no. Aka heyi. Yeni wo mo hu enka. Na ita wu. Na de bia ko so no mo. Na be nge ha. Wo wo se na Se ya no jenu we ba je wo. na so na sam no ni pa wo do so dita. Hallelujah. Amen. Adam ke Hawa. Adam ni Hawa. Awosi. Wo mo dai. Na forgive me. Na wo mo hu ma. Ken me. Kemu. Kefeti me. Any sex Me hu angora he. wo mo su ware wo mo. Ana nya nyimi me yi. Sade wo mo wo niama. Ma wo kodu. Na me efu obi aten. Se wa beno Na mi. se ye sisui. Kozi pemi. So wo ni No ya mo bi. na so ware wo ba. Amakodu. E be bu aten. Kozi pemi. Wo ni No ya deja. na wo ko nsa. Amakodu mu. E be bu aten. Eni mo ngala ne pio. Ye ra de pe so ye. Ebe mu. Wa ye dida. Ropio e awo bela. So so de na be tu. Hallelujah. Amen. Ebe ni. Eke yawa omla no me. So ra de tu mrai. Yesi no koko kala ni se enyimi tutu kona nyumu ka yobomi. Ma obi enfa no nka sa ni nua ba. Enya eni ninja. Hallelujah. Amen. Ebe ni. We Yo che wo mla. so wa se. Hallelujah. Amen. Eke pio leo. Aso to see ati. Nye ba ni. Mo wo be dos. Yo boy. Ma be bu. Ye ma ni ma mu yi. Mo be ti na ware. Se nye hane Aso mo ma ba mi ne gbe. aware no emo wa. Nye ko mu yi. Ma mo ware mu hu bio. Ana ne ya ba pio. Sa na nya mi pesa na ye no. Ebe gbe ya. Wa ye wie. Lo yi no ku. Ese tisu bi no. Anu ahi. Ya ware sa. Ne wa yi no no. Na ye tisu yi. Eko abu wa. Akwanya bi ani wo. Lo ma wo mu yi no wa. Anya stem no. Mo ka tuni. O de fa ye tuma. Bofo mu yi. Oboko bi anware. Ene nge yi no wa. Se ni etia no no. Se ada ke Hawa. Aso ada mi hawa. Amine wo kula wa. Wo mo na ye nyina ye free. Ma o ne chodi. Na ni sha obi bia. Yesu wa namusi. Yesu ye dawasi. Nene odewo. Ya uka ye no. Lo wa di o. Eno na ye no. Ke afe buli. E ma su tie fo nyina. Motum. Ya dawasi. Amen. Amen. Wa telephone number The telephone number 024 024 65 65 72 72 87 87. last number. Last number is 2. Hallelujah. Amen. WhatsApp number WhatsApp number ni 024 024 5 5 44 44 10 10 40. 40. Go WhatsApp wo. Who was the plan? Umana preaching no Ni kula. ọbẹ who preach him now. Ngaba nambu. Ba be tu. Ko la no ye wo. So be say o share. Ya YouTube. Who dey for YouTube? Ma evangelist. Who dey try evangelist? Mawubi Yona. Mawubi Yona. Umana wo. Who be huye? Ko ye tan. So we share bia. Ba ni Who ban. dey tete mo be musu? Ka o ya Facebook. So who go Facebook? Lugala no na wo. That's all be so huye. Mama Mawubi Who Yona. dey try Mawubi Yona nkwa? Umana wo. Who be huye? Ba ni ban. Tete mo be Di musu. ma ma jo. Na nyame be shira. Ma ka jo. Comfort badu. Hallelujah. Amen. Ma ka jo ke. Hallelujah. Amen. Achemi Jonas Banflo. Hallelujah. Amen. Say ye bien no feno leji. Na so ne dia bi bia nim say. Mawubi Yona. Nyame ba Yona. Ahiam. Ahia. Bye bye. Bye.